Prokol, flu, dan batuk. Prokol, flu, dan batuk merupakan obat untuk meringankan gejala flu disertai batuk tidak berdahak. Prokol flu memiliki kandungan paracetamol 500 mg, dextromertopan 10 mg, serta phenylephrine 10 mg. Prokol flu dan batuk tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomatik. Tidak boleh diberikan pada penderita tekanan darah tinggi berat dan penderita yang mendapatkan terapi antidepresan. Tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi. Prokol flu dan batuk bekerja sebagai analgesik, antipiretik, antitusif, dan dekongestan hidung. Peringatan dan perhatian: hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, hipertensi, sama gangguan jantung dan diabetes mellitus. Interaksi obat dari prokol flu dan batuk: penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Efek samping dari prokol flu dan batuk adalah gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardi, aritmia, retensi urin, mengantuk, mulut kering. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati, sakit kepala, insomnia, eksitasi, gelisah, tremor, dan sulit berkemih. Indikasinya untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan batuk tidak berdahak. Penggunaan dan dosis: untuk dewasa dan anak 12 tahun sehari 3 kali 1 kaplet, anak 6-12 tahun sehari 3 kaplet, sehari setengah kaplet 3 kali sehari. Untuk satu stripnya isinya ada 6 kaplet.